Чӑваш Ен регионсем хушшинче йӗркеленӗ Пӗлӳ вагонӗ туризмпа вӗрентӳ проектне хутшӑнчӗ. Унпа килӗшӳллӗн пиллӗкмӗш класра пуҫласа шкул ачисем пуйӑспа ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш чӗкеҫсем Мускава ҫак кунсенче вӗҫсе кайрӗҫ. Вӗсем мӗнле паллӑ вырӑнсенче пулса курнӑ, мӗнпе асра юлнӑ ҫӗршывӑн тӗп хулинче ирттернӗ канмалли кунсем. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пуйӑс каять, пуйӑс килет. Роман Глотов, Екатерина Никифорова, Марьяна Николаева «Пӗлӳ вагонӗ» проект ҫинчен пӗлсенех ҫула тухма кӑмӑл тунӑ. Икӗ кун вӗсем Мускаври паллӑ вырӑнсемпе паллашнӑ. Хӗрлӗ лапамра, Измайловӑри Кремльте, Зарядье паркра тата ытти ҫӗрте вӗсем экскурсире пулнӑ. Вӗсемпе пӗрле ҫул ҫӳреве тухнӑ Нина Глотова совет саманинче чи лайӑх вӗренекенсене, спортра ҫитӗнӳсем тӑвакансене, пултарулӑхра ӗҫре малта пыракансене тӗрлӗ хулана илсе ҫӳренине халӗ те астӑвать. Ҫавӑнпа ку ҫӗнӗ проект пуриншӗн те питӗ усӑллӑ пуласса вӑл шанать. Есть вся информация об интересующем объекте. Листаешь так же, как на своем планшете. Мускавра чӑваш ачисене ытти хулари яш-кӗрӗмпе пӗрлештерсе хӑтлӑ автобуссем ҫине лартнӑ. Марьяна, Роман, Екатерина Саранскри ҫамрӑксемпе тӳрех пӗр чӗлхе тупнӑ иккен. Унсӑр пуҫне Шупашкар каччисемпе хӗрӗсене экскурсоводсем те асӑрханӑ. Вӗсем ыйту хыҫҫӑн ыйту панӑ. Парящий мост, да, на ВДНХ. Парящий мост в Зарядье, Измайловский Кремль. Еще фонтан дружбы народов и ВДНХ. Мне понравилась Красная площадь, макет Москвы, парящий мост. Марьяна Николаева Мускавра чылай вӑхӑт пурӑннӑран тӗрлӗ паллӑ вырӑнта пулса курнӑ. Ӑна пуйӑспа ҫӳреме килӗшет. Роман Глотов вара кун пек пысӑк ҫул ҫӳреве хальччен тухса курман иккен. Ему там как нас... Ӑна унта питӗ килӗшнӗ. Эпир те час-часах ҫула тухатпӑр. Ытларах чухне паллах машинӑпа, ҫывӑхри субъектсене. Эпир унпа пӗрмай ҫыхӑну тытрӑмӑр. Асламӑшӗпе пулин те уншӑн питӗ пӑшӑрхантӑмӑр. Поездка для нас. Катерина кун пек инҫе ҫула Мускава пӗрремӗш хут тухрӗ. Ярса панӑ сӑнӳкерчӗксем тӑрӑх вӑл питӗ савӑнни тӳрех курӑнать. Эпир хумхантӑмӑр. Вӑл пиллӗкмӗш класра ҫеҫ вӗренет-ҫке. Вӗсене унта питӗ кӑсӑклӑ пулнӑ. Ку проект кӗркунне вӑй илессе чунтан шанать Анна Казанцева. Вӑл Чӑваш Енре хула халапӗсем агентство ертӳҫи, Атӑлҫире асра юлмалли канмалли кунсем проект пайташӗ. 2016 ҫултанпа Пӗлӳ вагонӗ проектпа килӗшӳллӗн 15 пин ытла ача Самар тата Пенза облаҫӗнчи хуласене ҫитсе курнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.